Huriani Tuhatta nahin aulongan di bagasan Yesus Kristus. Amanginang saat meita tu pesta perjolo perningotan ari hayoni Tuhan Yesus. Adora sota mulai acara ta pinapotohom majotu akka na mangisi puji-pujian. Na perjoloan non duk sidung epistel pasatay matike tu punguanina diuduti ma punguan lansia. Duk saya non titing pasatay ma tike tu punguan ama. Song ni ma pinapotohon kuaso ni debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus. Doto di perbadia ma na mga rajay rohadok pikrata selilik kita madohoti parmingguanon. Nuak tapahom ma masuk mahita tu saat tidur. Terpuji Tuhan sian buku de nomor 10 tolu ayat 1 ayat 2 dot ayat tolu. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah Tuhan, siang amat berani, siang amat berani, Tuhan Yesus berpasuan, amaluan asonangan. Selalu comai Balu atoru dan terbahen tiupanmu Raja si pergolui Raja si pergolui Nama Tuhan Marhite-hite guarni debata ama. Dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarni tod di perbadia na tumapalangi dot tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Aryodo na jinadihon ni Jehovah.
marulupulup jala marlas ni roha mahita disi, batu naong minolokon ni padde bagasi, ima gabi batu persuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauleate dohami tuho, ala ditaduh kodo dosa dohot hamatian, marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala haheommi, dang pola bemabir hami midah hamatian, ay hodo ulu nami, ruasmu dohami, di posato dohami sian haholomot tu hati uron, sian hamatiat tu hangoluan, atong pergugui mahami mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasang apoko di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masatami tulabungmu, amen. Yesus roh aku, moloro hamatiaku. Tatangi homma patik ni debata di minggu tasaderion, dienet sian konfesi HKBP, bidu onom taringot tu haluaon. Taha porsiai jala taha tidak kodo, debatado patu pahaluaon. Ima haluaon sian dosa, sian gonggoman ni sibolis dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni rohani debatado di patu pahaluaoni, marhite pakokopon ni anakna nasasadai, Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinar silang, na tua tu banotoru dung ditanom, jalan namulak mengulu di ari patuluhon. Dalan majal haluaoni, ima marhite haporseaon, na tinubuhon ni toddi perbadia, jala haporseanido di rajumi debata, gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaoni hamuliaon ni debata, dot hatuan ni jolma idoi, nunga maluan na porsiai, atik pegodang dope per kilon si bulusonna di portibion. Saya di palua asini rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara di ngolu siganupari. Di ngolu perdagingon nak pertodiope, manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridan ni haluanido ngolu ni na porsiai di portibion. Ima ngolu na mar badiaon, na mar parbuayon aka parbuay ni toddi. Marhite podon, todol hoddo, na suadong haluan na asing siyan haluan na pinatupan ni Jesus Kristus. Jala Jesus Kristus sabingdon na punahalak na pinaluanay. Na so tarapas sibolis manang akka huaso na asing be na porsiay siyan gonggoman ni Kristus. Alani tatulak do poda na maddok
Boy jolmai peluahon dirina sian gonggoman ni dosa. Si bolis do tamatean marhite sian namanadikkon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda namadok. Usahon ni jolmai sadiri do namanotuhon haluhonna. Ido yang gosahatna. Atong rak mangidogogo mehita siat tuhata lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata saya pergugoi mahami mangulahon na bartu patik mi. Amin. Si Panginoon, sahay topon maahon, sayo naman nilong, o siyang bahagan, o si Panginoon tidong, manawagan ututong, buhat-buhat ni Uriah. Songon lepas maaf, Iyas tutup, Iyas tutup, bukan Iburia, Iyas songon lepas maaf, tugu marong aku, sahatai tiang Tuhan. Totopoti madosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata aman amin na di benua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akna mangarsakod dosa nami. Sesahapi matubagasan rohanami hasesani dosa nami i. Leo matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alayasa hot rohanami marha prosyaon. Laho maggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa pasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songonodo pakaholongin ni debata di pertibion. Pola do anak na nasasadi di lehon. Asa unang magu ganuk na porsia di ibana. Asa hangoluan na seleng-leleng na di ibana.
hasangapom madi debata na digijang. Amin. Tatangihon mahatani dibata di minggu tasadarion songon epistel dihita na tersurat di Psalmen 115 ayat sia 1 ayat 10 tajahama marga tigati yang guho ale Israel marhaposat tu Jehovah maho ibana do pangrupi dohot lobu-lobu nasida. Hamu ale akan namak kabiari Jehovah marhapo satu Jehovah mahamu ibana do pengurupi dot lobu-lobu nasida. Ibana mamasu-masu akan namak kabiari Jehovah akan namek dot akan nama godam. Akan napi nasupasu do hamusian Jehovah stopa akalangi do tanoon. Dan tagamun pujoni akan nong mati Jehovah nang sude akan nong tua tutano hasonangan. Ido sahatna mertua duakan atau mangingon hatani dibata jalan nopiopsa. Amin.
kumma porsiaut tai songon na hina tindakon di dongatta sa porsiaut di sadok portibion rak mahita maddok au porsea di dibata Jehova ido ama perguguna suatu dosan na tumapalangi doh tanam au porsea di Yesus anak di dibata Jehova nasa sadai imana tinubun si Maria naga bagabian santot di perbadia andorak sobuan ido tu hatta na tumon na bernit di pengumuman ni silatus na mata terpajal do ibana di hau pinarsila na tua tu banua toru dung ditanam na munat mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahun dun tu siamu ni debata Jehova amanai pergogon na suatu dosani isima ibana pai mamulak so tanon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dia tai namat doh mulak mangulu dosogot daik ni halak naung mate doh dia ngaluan nasora suda amin. Salam, amanginang. Tabagi matikting di Huriatta, Minggu 20 April 2025, Paskana Perjolo, Perningotan, Ari Hayeheon ni Tuhatta Yesus. Do topik, ikokehe ibana sian namate. Tikting na Perjolo, poin A, pos pelayanan tabanan Hagawi Peden Pasar, mula dong ruas nanayang marminggu di pos peltabanan Hagawi Eden Pasar namarengana di gereja Ukumene Rindam Tabanan Jalan Peretendean nomor sada Banjar Anyer Kediri boy mama kubungi seksi jending ni Huriatta amang situa si hotang satu tikion torok ni ruas pos pel tabanan gudangna 20 lalu rumah tangga. Poin B, panitia pengembangan pos pel tabanan Huriatta tong dope membuka rekening khusus papunguhod dana dinalaho manuhor partapahan manaktano laho pahebakon pospel tabanan HKBP Denpasar boy mata pasahati marhite rekening Huria Kristen Batak Protestan pengembangan pospel tabanan satu tukion naktar papungu 170 juta 110 sada ribu. Napa duahon persiapan pospel Singaraja ruas naneng marminggu di persiapan pospel Singaraja HKP Denpasar namaringana di secata Rindam Sia Udayana Singaraja Jalan Surapati nomor 110 Banyuning Kecamatan Muleleng parmingguan masuk pukul 10 sada wita boy makubungi koordinator jending amang situa MC Matupang na patuluhon pakobasiot di Huriatta boy tapamana di tikting nang disagi hotuhita manginang marsugot hari Senin 21 April 2025 ima pesta pasca napa duahon masuk dohita di parmingguon ima di pukul 10 sia 30 wita napa paton padidion nabadia Hobartu pakobasion ni Huriatta tahun 2025 naik patu paun ni Huriatta ma padidion nabadia di hari Minggu tanggal 4 Mei 2025. Hobartu si pinangido ma tu natoras ni danak do ruas asama daftar ma tu situa sektor nabe manak tu sekretariat ni Huriatta. Napalimahon ruas natabba mulai sedarion Minggu 20 April 2025 nunga gabi ruas ni Huriatta keluarga amang Rio Sando Sinaga inang Yuni Deborah Prasi Cilia Borusi Torus nasida pancalo pamas masuk di Huriatta di Arena Salpu di Sabtu 21 Desember 2024 nasida maringana di Jalan Raya Pamogan Gang Anggrek onom C nomor 5 Pamogan masuk sektor Sia jalan nungga di Patardahot di parmingguan da sugot tatangnya koma asagabe ruas namar habiaran jalan asatia tutu hatta
Na paunopon perlombaan pra perheheon anak sekolah minggu. Dalam rangka pesta perheheon anak sekolah minggu akan dilaksanakan perlombaan pra perheheon anak sekolah minggu pada hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 pukul 10 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Adapun perlombanya yakni kelas Ayub kecil bawa bola pingpong pakai sendok, kelas Ayub besar meniup bola pingpong sampai garis finish, kelas Yunus mencocokkan gambar siswa kegiatan, kelas Amsal cepat-tepat membuka Alkitab, kelas Kronika Mika Joshua cerdas cermat Alkitab. Untuk acara puncak pesta perheheon anak sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 11 Mei 2025 yang akan datang. Demikian diwartakan. Na papituhon pea ama huriatta patupahon pea ama di sude ama ni huriatta di hari Rabu 23 April 2025. Inganan di gereja Tom masuk pukul 10 sia 30 wita na niluhon ni inang Bible Pro en borusi majuntak do tema tangiok kamuma asa mangulu tod dimuna. Pesalme bid 70 alu ayat sada rodi ayat alu. Na di hasuhuton ama sektor 2 tolu do sektor 4. Pinangido matu ama nadong di sektori asama dohotisa. Na pawaluhon pertangyangan rumah tangga khusus ucapan syukur keluarga amang situa pensiun Lubat Tobing inang TR Boru Pangaribuan Opo Abigail sektor 2 dipatupa di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 10.00 wita marengana di Hotel Orange Jalan Hayamuruk nomor 302 Renon. Napasiahon pangurupio tu pakobasion HKBP Resort Bali. Sadario patupaut tado pangurupion parhepengot tu pakobasion HKBP Resort Bali. Na dipatupa di minggu patuluhon sahali sabulan di sude par mingguon. Tapasah may duksiduk par mingguon di pitu jolo huhut marsi jalangan dohot amak padita dohot paragedda. Tapasah may amanginang di bahasa lasiroha dohot yasdiroha. Na pasapuluhon tatangnya maruas ni huriata namar sahid na dirawat di Bagas Nasida dohot di rumah sakit ima inang nyonya hasibuan boru sihan opu Joshua amang silalahi inang nyonya silalahi boru aruan opu Kevin inang nyonya tambunan boru silitonga opu pardamaian amang situa pensiun ade manurung opu Alesia. Namangihut statistik dohot lelang pesta gotilon 2024 boima tapamanat ditikting nang disagihot tu hita. Na para 10 toluhon parhepengon ni huriatta pedia bulanan dohot iuran taman makan mumbul boima tapamanat ditikting nang disagihon mula dong nasala panuraton manang dibilangan na boima dipatikos tu situa sektor manaktu sekretariat ni huriatta. Na parpudi ulang tahun parahlado do sudi ruas ni huriatta pasahato selamat ulang tahun ari hatutubu do pardonga sarepeon tu ruas nama ulang tahun sian ari 26 April 2025 hatan itu hatta nama mengkulingi hamu imana tersurat di pesalmen biddu 22 ayat 10 sada songonom madiro disi duktubu au sayhodo persigatungaku sian butuhani dainak nope sayhodo debatakku songonima hatan itu hatta hahipason lasni roha dohot umur nagajang di pasahat tuhat tama dihamu songonima tikting namasa di huriata amanginang tabuam madi tangyakta ganuk marsada-sada asa sude di pasu-pasu Tuhan merdala dengan di huriata. Salam.
Yesus, haleluya, haleluya, dungari Yesus. Saya puji Tuhan, namar bolong rohai, Bapa sangat menibara, namar si rohai. Haleluya, haleluya, nungahe Yesus. Haleluya, haleluya, nungahe Yesus.
Dame ni debata na sumurong siya salut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasa ang Kristus Jesus tuhatay. Amen. Happy Easter. May the resurrection of Jesus Christ bring peace, hope, and love to every single heart. Satu malam saya menghafal itu, kurang tidur. Bohama asa jago jua wibereng lansia naraku. Kurang tidur hanya menghafal itu. Selamat Paskah madihita saluhutna. Mauliate ma alai hubereng urame dohita tiki Jumat. Ala adong perjamuan kudus. Asa jisesa dosa na narohana kam dung sesa toema otik nama dosa tatasakui may ina ampula be nggak usah kita lagi Paskah ina le anon ahabe dosa tena siadong dohala manipad-nipad dosa nara ay ra unang marnabosak kamu mamerengawati sa bulanon hulan nao terus ibareng-bareng kamu. Molotung kalaupun bosan sama saya jangan sama firman Tuhan ya. Jalan akin adong buah-buah siam amat nama jahat tikting amang situata taringot tu pangurupion makobasi resort. Jadi di bagasan elek ni roha tong urupi hamu matong resort ta songon hami padita resort dingot tamu dope manuk na tului. Gangi ko tamu be, ngamago, nalangsingi pe pasahan, tupak kubasyon ni reso unang pula na, moki, mauliate ma, marlas ni roha hita di tikyo di parningotan ari hayon ni Tuhan Yesus, hata ni debata, natarsurat di Barita Nauli na ginuriton ni si Johannes. Biddu 20 ayat 1 ayat 10 songonom ma didok. Dungi diari parjolo dung salpu ari Sabat. Lau masih Maria Magdalena sugut dinahulumi dope tutanomani jadi diida naung dihidda batui sian tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus. Dohot si Sean na sadanari. Haholongan ni rohani Jesus. Pabuahon tunasida nung nga dibuat na mabuat Tuhani siyan tanomani dang binoto manang tudia ditaruhom. Jadi borhak masih Petrus do si Sean na sadanari. Jadi sahak manasida tutanomani narak marlojong do na duay gabi mar hajuluan do si siya nasada na humatop siya si Petrus gabi parjolo maibana sahat tutanomani jadi jipauddu madirina diida ma pea akka pangalilit alay dang bongo ibana Roma nang si Petrus siap pudina dibongoti ma tanomani jadi diida ma pea akka pangaliliti anggo sekka panaputi di uluna dang rap do akka pangaliliti pulit do di baluan tu ingananna disipe asa bongot nang sisian nasada nong parjolo sahat tu tanomani di panotnoti gabe porsea maibana aidang dope dia tu sinasida hatani na tarsurati na madok ikon hehe ibana sian namate asa mulima sisean na duai ido yang go sahat na horas madihita salutna. Topik ni mingguta di parningotan ari hayan ni Tuhan Yesus ima ikon he ibana sian namate di bahasa Indonesia dido Yesus bangkit dari antara orang mati. Hurian itu hata nanyolongan di bagasa Kristus Yesus di Medan nga masa jala kejadian ditakoya kabusini kuburan. Ya bagi kamu nga baga kuburan ni sahala dipagari pakai bosi
Itako. Businon, ikilo kan? Kejadian mai ngapiga-piga hari biar kami di berita pencurian besi pagar ni kuburan. HP diturpukon bakena itako. Kan ada persoalan mulai Medan bosina itu pagarnya ditako on Rosi Maria Magdalena dan isibe bakeni Yesus. Tu dia do. Nina. Victoria luho ni mana ma tu si Petrus doa kasih sia nasing. Ngetako be ina. Daku boto dia. Hurian itu hatta heado hubege perdebatan dialog ngaposo bulung ya alaman ni gereja. Isan halaki awison hudul. Mana yang lebih jahat? Iblis atau setan? Ina halaki. Holak kubege sotong roh halaki manukun tua naraku kan. Ai sedo jahat, iblis atau setan? May biar hamu kan? HP berdebat mahalako, siapa lebih jahat? Rosahala, iblis do komadad na. Rosahala na daong setan do, sena. HP ala danga dong solusi ro mahalaki tuaw. Ayah may lusular aku kan? Dung jono halaki tordo amang. Mana lebih jahat amang? Iblis atau setan ina? Memang yurupi Tuhan do mga lusi. Kebetulan danga dong kenalaku ba? Iblis manang setan niku. Je dia penau jahat daku boto. Na pasti na huboto. Aha pe gowarnai iblis setan kekuatan aha pe segala macam nungga talui jibaen naung hehe Kristusi. Selesai urusan. Ay sebelum hehe Yesus tu dia di bana tua tu banua toru turun dalam kerajaan maut memproklamirkan bahwa dia sudah menang. Nunga hehe biau. Roy bana tua tu banua toru ima tadda jala bukti bahwa Yesus adalah Tuhan yang hidup dan yang mati. Jadi nama taipe akka keluarga tanong parjolo martuhat do ibana jala di hokok debata do ibana. So tungadong behala kariste maddok tadi ada jempaku hantu di situ ina manjak pohon ina. Hape tikingolu na majaki pesui boto. Dung mati ga bibui majakit. Apalagi di hutatta di huriana huoba si serong do pesongoni. Di kuburan ini ibahin aha sigaret kan HP parmate niya maton alani sigaret do mate ibana alani pakarasuna marisapi hona paru-paruna mate HP dung mate ilya sigaret muse ning pigaheli do benom mo mate on niku olo di utata saya dong dope ning pigaheli do benom mo niku. Baru ibay mamuse sagala saha. Siya jebo to hamu niulahok kamu do. Ragu do ba. Berarti na mekkel pelaku do dah. Na so mekkeli lebih parah. Dan kopi be anga kuno be hamu. Ale. Nakuningi serius doda. Habe tong doho na asam lambung na ujunguluna ilean na asom. Sude to dinong parjoloi na tahaholongi nung ngarap di ba Jesus di sada inganan ay debatan ni na mangulo doho na mate do Kristusi. Dia Tuhan yang hidup dan yang mati. Jadi semua yang sudah mendahului kita tidak gentayangan. Dia sudah di satu tempat alanya nunga ditobus debata yang dulu dan yang akan datang. Sudehi tangadi to busibana marhite mudarna jala rak mangolu mamuse di haheon nai. Jesu tungadong be nama do adok kubering san ina. Adok kubering son. Hape na somangat do pi mana
Nagaitir do, ano kubering beguin na. Mangan sarapan. Hurian itu harta na nyolongan di bagas sa Kristus Yesus. Apapun itu, kerajaan maut sudah ditaklukkan sejak kebangkitan Kristus. Kita sudah menang dan dimenangkan melalui kebangkitannya. Ido makana di dok padidioni narap mate do hita doho Yesus ale rap hehe muse doho haeoni Yesus. Ido haeoni. Ngamonang behita, jalang pabaki behita. Ay naparpudyo pagodakku akka diskusi-diskusi perdebatan na so substansial. Ay na luar biasa na danak. Hala si Abraham ijabu. Sude guar ni begu yapil. Do mo lo begu na gadsang ubo ne. Botoh mo dati. Mo se. Sude guar ni begu sa begu ni Eropa pe mar na marjas. Do guar ni begu ne. Padita. Waduh ita. Dracula kan ala marjas ibana rapi ala padita marjas. Rapi ibana. Bahasa madak kaya dong Jepang tadi hutat mula dong do begu Jepang ta Dracula. Bahasa ikut laut Eropa hita berupa Jepang Dracula. Itu kebudayaan apa kita semua. Atau dinong matei yoko debatado ialah Yesus adalah Tuhan yang hidup dan yang mati. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus tong mahya humse hubege perdebatan. Tarigot tu Aryaha do hari Sabat inna Sabtu inna on daong Minggu inna tong marsoali na sida hola nalani Sabat dohot Minggu Yesus kutuau amang hari Sabat hari Sabtu atau Minggu Sabtu niku Habe di padan narubi perjanjian lama Sabat bahasa gabi hitam mar Minggu hari Minggu ina alana tarayahon dang paskani Yahudi haluaw ni halak Yahudi siat tano Mesir lau tu tano Kanaan di bahan nasida ma perayaan Pesach manang Passover boy malua nasida ima paskani Yahudi ale molo paskani halak Kristen dangi be do pas kata haluaon marhite nang hehe Kristusi sadarion. Jadi dukon hehe Kristus di hari Minggu duko Sabat. Di sima torus mar Minggu mar pungwak kasisean sampai gereja mula-mula saat di titik kita. Jadi setiap minggu adalah perayaan kemenangan akan kebangkitan. Dan holan sonari minggu depape perayaan akan kebangkitan minggu depan. Setiap minggu dalam kalender gerejawi minggu adalah perayaan akan kebangkitan. Jadi dan holanon kebangkitan. Tiap minggu adalah perayaan akan kebangkitan. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus. Adong tiga poin memang sebelum tarangku manon taringot tutur pukom. Di resok si PAP ya inganan na hubasian asir rohak kumamereng ruasi. Sude huria di si hola roau wajari na sida mamakke akka infokus. Ala keterbatasan anggaran sabiji mapalingin dang so kita buy dua kan ujungnya saleleng mar Minggu 2 jam beruasi olanin na saya jadi fokus sahak mulain na do bahasi roh aku hudok do tunasida bah si pata ber kamu tu saniku bayak koma 2,5 jam tu 3 jam sainna marede segala macam inna mula mamar Minggu mar sepeda motor inna ma HP akadongan na parkur ina iba-iba parjolo dada ina dang singkrobe si malolong rukung dohot tangan jujuk dohita dang singkroda apalagi ina ayalah ina parjolo soda ay holar row dan tarbege do drara ina kan
Wado suara nyudan. Terbege suaranya tu atapi. Keluar do inai. Jomuraku ina kan. Tor marlojong imana. Ibereng ngai bege roudan ibereng ngat go aiki bohamu se. Dang pitori dudu abi nai. Inna do tangan na udah do ina. Sudah dia dengarkan, sudah dia lihat, tapi tangan masih diperintahkan oleh pikiran dang sinkroni bana. Oh lo do tong. Terdeget tama nasota si degioni. Ya? Is inna. Ale penasaran ini. Ini manusia. Penasaran do. Coba majom naruh ada kan? Benar do tangannya tu sipatu naik kan? Ibereng si malolong mak. Songon na ido naruh ada kan? Nagabe korban igung do. Hola dianggok kan ido inna muse. Aido tong turbukon. Saleleng ngolu ni Jesus nung nga dibereng si Maria, nung nga dibereng si Petrus, nung nga dibereng akasisean, boado Jesus paluaho jolma natarhurung, boado Jesus pamalukpo jolma, boado Jesus paheo si namate, si Lazarus. Mereka sudah menyaksikan selama 3 tahun pelayanan Yesus. Yesus melakukan banyak mujizat. Yesus menyampaikan bahwa dia akan bangkit. Tapi giliran setelah Yesus mati, yang dia lihat tentang Yesus membangkitkan, memberi makan 5.000 orang. Yang dia dengar bahwa Yesus mengatakan, hehe doao, dang dihapor siai, buktina marlujung halaki tu kuburan, dang lao, makalason haheheon. So tungirip puhamu, mereka pergi ke kuburan pagi-pagi buta untuk merayakan bersuka cita, Yesus bangkit daw. Ay hari Jumat mati Jesus. Ido? Rodo hamu si mga puli. Hari Jumat Yesus wafat karena terburu-buru harus diturunkan dari tiang salib, dari kayu salib, karena jam 6 sore adalah hari baru bagi Yahudi dan itu sudah memasuki Paskah Yahudi. Dan sanga bejimiaki bakenaom. Dibuang langsung ke kuburan ditutup. Hari Minggu pagi dung saya sabatnya Yahudi emol halak Yahudi marsabat 2 meter do boy mangalak kasih jabuna hampir sarupa do tu dongatan nyepi harus ditutup. Halak Yahudi pedang boy keluar do. Jadi dang boy manang marfua. Hola roda po hari Minggu manugo nai. Pitro Maria Magdalena doakan eta onna makesempatan na tamiyaki maibana asa angur. Dia tidak meyakini Yesus kebangkit. Hape dia sudah melihat banyak yang luar biasa. Mardala digijang nyaek, panguluhon namate, yang buta disembuhkan bisa melihat, yang lumpuh bisa berjalan, yang dari lahirnya dia sudah menderita sakit, disembuhkan. Tapi yang dia lihat itu, yang dia dengar itu bersama Yesus tidak sinkron karena dia tidak imani. Lau mahalaki beta tamiahi mainna hape saha isi badang iso bengetak ko ngadong nama buat innama. Para do si Petrus. Hola marlojong si Magdalena. Dang isi bakena dong mabuhay na. Marlojong ibana. Seharusnya pada detik itu Petrus harusnya menyaksikan memang dia tidak di situ. Anung ngahehe ibana songo padok nai. Yesus sudah mengatakan dan kita semua mendengar bahwa dia akan bangkit. O daong marlojong do ibana. Tohodo nang itak ko jolma. Keraguan-raguan berarti luar biasa dohita amanginang dan rapita doho Yesus. Kita tidak bersama-sama dengan Yesus, tidak di
tahun itu 2025 tahun yang lalu, dang tabereng ibana panguluho si Lazarus, pamalupo na kanamarsay, kita tidak lihat, tetapi mampu mengimani bahwa Yesus bangkit. Alanyahay, alani todi porbadia karena Roh Kudus Tuhan. Eto hodo amang adong ay hubege di HKBP dang adong Roh Kudus inna. He ado ibege hamu songoni. Hola di gereja na ikurung-kurung halaki Roh Kudus. Bahasa jedok di HKBP dang adong Roh Kudus ala kapadita nadang buy marbahasa bahasa roh. So nagabi So nagabi patokan naguy na adong manang so adong. Jihado jolma na marhali putu sala ni Roh Kudus. Uluhan mo mabigi? Dang palilikuan o kito? Putu sala ni Roh Kudus. Adong sahala duli-duli. Di Badung Timur doon kejadian. Guarna tong masisako tabay natin. Dangong guarna asing na huwihot. Laki na dong guarna asing kuwing ale dungit na tugid jang wala si sako huwingot. Jadi HP si sako ton HKBP. Dongan-dongan yon, halik nom, dang HKBP. Minggu pertama itu gihom mamar minggu tu gereja ni halik non itu anom. Ayo lah bang ke gerejaku, ayo ina. Pas mar minggu bah. Inilah bang gereja kami penuh Roh Kudus tercurah atas kami ini. Ai donganon halik non si sakodon dang palay komentari. Suatu perbedaan na rohana. I gereja, oke, nah. Ibu amma, oke, minggu depan tuha KBP mahitada, enak. Olo, ibu amma. Teroma itu ano. Dung mula minggu, hola jipitu ni gereja dope. Tadi selama ibadah banyak kulihat iblis-iblis berkeliaran, ina. Ada masukmu, ina, sisako dong. Iya banyak abang. Bah, kalau begitu putus lu gue en. Omma tuh. Omma kan? Rome mana tuh? Amang udah gue putusin itu. Si Isema. Si cing-cing mata bahan ada. Songom minggu na hari si sako do si cing-cing. Kenapa kau putuskan? Dibilangnya di gereja KBP selama bergereja banyak sibolis apa begini. Toho niku. Ayah do pedito ni na. Di mana banyak orang percaya beriman sedang memuji memuliakan Tuhan, isi do karejo ibana. Dang nagabelau sibolis tuinganan na dongan na. Molu sibolis kompak do mardongan. Dan ulo makan teman, jol madonna ulo makan teman. Si bolis dakyay. Oh begitu amang, iya kalau dia bilang begitu tidak masalah. Di mana banyak orang percaya berkumpul, isi doi mana romang gugay. Roma tu pinggolon. Tabu asio kapapu do ma ina. Munang tangi-tangi hopad ditay ina. Ido niku. Jito di porbadia do, nasa pesonari, na toktong mga ramotihita, buy makaporsyay, kejadian, fakta, di 2025 tahun yang lalu adalah fakta yang real, yang bukan hoax, bahwa ada seorang Yahudi yang bernama Yesus dibangkitkan dari kematian setelah mati hari Jumat. Dan hola Bibel tahu makatidakoni, fakta-fakta sejarah di kerajaan Romawi yang ada mencatat bahwa kebangkitan Yesus bukan legenda. Kebangkitan Yesus bukan hoax. Buktinya para murid Yesus setelah kebangkitan mati dalam martir. Enong ibereng halakido tutudo.
dukoni kan dukolau na sida tu kuburan dang ibereng nadong do manako ali dukoni porsea mana sida muse. Mereka pergi mengabarkan Injil sampai ke seluruh penjuru bumi dan mereka tidak mau menyangkal imannya sampai 11 rasul. Pada 12 hon si Judas gabe persoalan si Judas pas 12 hon rasul dung masuk Muse si Matias pergi ke seluruh penjuru bumi mengabarkan Injil dan mereka semua mati martir. Iman itu juga lah yang membawa para misionaris dari Jerman ribuan kilometer 3 bulan halak Jerman, halak Sinomensen berperahu, berkapal tu Tanah Batak 3 bulan. Hampir 100 hari diombang-ambing oleh laut dari Samudra Hindia. Molo ala dang toho si tutu dihaporsiai nong hehe Kristusi dan mungkin olo mate martir akara murid-murid itu juga yang disampaikan kepada para misionaris ribuan kilometer nasida sia Jermanan menyampaikan kabar kesukacitaan, berita baik, ada seorang Yahudi mati tetapi bangkit lagi, itulah Tuhan. Sahatnya sida Tubarus, tu si Bolga, tahun 1800-an. Baju pangdoho halak bata, ia jari ma, ipabuah ma, adong namar guar Yesus, nunga hehe ibana, sian namate, ido natahaporsiai, sahat ditikion. Hurian itu hata nanyolongan di bagasa Kristus Yesus, so tungadong behita, neregu manang haporsyon na hola songoni ulo adong terbersih di rohana tohodo hehe ibana so tungadong ikot tahaporsyay do nang hehe do ibana jala heheon nai memberi kehidupan bagi kita, memberi keselamatan bagi kita. Kebangkitan Kristus adalah kemenangan yang telak mengalahkan maut. Kita sudah dimenangkan. Alani orang yang menang hidup dalam kemenangan. Dan hati-hati orang merebut kemenangan itu yang susah, itu yang gampang. Tetapi sebaliknya mempertahankan kemenangan itu tidak gampang. Nunga ditobus kita, nunga monak kita pertahankan itu. Jangan lagi jatuh ke dalam dosa. Jangan jatuh ke dalam dosa yang sama dan sama. Nunga dilihat debata haluau ni tuhita marhite hayon nei alani kita pertahankan mahkota itu. Asa toktong matado ikon he ibana sian namate, kita menyaksikan kebangkitan Kristus dari orang mati adalah fakta yang tak terbantahkan yang kita imani, dan Dia adalah Tuhan pencipta alam semesta yang harus terus kita puji. Aisiani mana do hanguluani. Amin. Martangyak kita. Mauliate Tuhan didenggan ni basam, marasnya rohami mamuji pasangapon guarmu nabadiai natoktong mangaramoti hami sahat ditikion. Tarumobi di pesta Paskah na parjolo Tuhan, makalasok kami di parningotan hayon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hayon na paluaw kami, hayon na paheheho kami, asa di bagasan na hehi hami dapotan hanguluan na saliling-liling na hami dingulu namion. Martangyak kami Tuhan, tusude ruas ni huriam, asatong di bagasan roha na marulupuluk di pesta Paskaon, molotung pe adong na marsahit, adong na marukil, pos roha nami, pamonangomu dui, hobertulomo ni roham. Martangyak kami tu program, ni di tonga-tonga ni huriam, pospel, tabanan, dohod, Singaraja.
Asa homa Tuhan gabi pondasi hayom mido gabi batu penjuru di parjongjong ni salu urian adong di portibio pos rohanami todim manamian asa bui mardalan jenggana ka program na adong di pos peli yakka ruas ni huriam na marulang tahun itabay ho umur tunasida di pararhodo pengoluna na adong do sakap mo di tonga-tonga ni parnguluan na lao pararom mo ibana pakeo mo ibana marhiti ngulu na tinabam mo buhay na sida pasangap pagwar mo na badiyay marhiti-hiti gulmit ni nguluna martangiyak kami turuas ni huriam na baru asa gabi ruas na burju jala ruas na ringgas martangiyak kami tuak KPA kategorial na adong di tonga-tonga ni huriamom asa gibagasan parsaoran narosu salu aka kategoriali dinalaw madalato naka program tarlumobi aka ede puji-pujian nalaw si patubegeon nasida di tonga-tonga ni huriam martangya kami Tuhan tuaka program di resort Balion asa homa na manosoy rohado pikiran ni ruasmo dinalaw patupahon na uli na denggan di perkembangan program di tonga-tonga ni Resort Balion. Martangia kami terkhusus di som tunyonya hasibuan borusiaan opung Joshua yang boru silalahi nyonya silalahi boru aruan opung Kevin nyonya tambunan boru silitonga opung pardamaian doho amang situa pensiun ade manurung opung Alesia na tongol di bagasa parsahiton apeho tanga muna badiay pamalung patanggal parsahiton sian pamatang na husude saluhut na luak namion hupanggongo mihami tuadupa muna badiay asabewi di bagasa marulupulo pami di natoktong marminggu mamuji pasangapon guarmu na badiay mangasaho Kristus Yesus martangya kami tuadupamo. Amen. Tapuji Tuhata mareja hita tapasaha peliata. Haleluya tangendeho nuang diadeho Tuhan kasih parmonani ai maluado ibana haru warsinya Natalu amateyani Sunula onai Di baitu hatai Haleluya Nang saat di Tuhanai Upanana sumuhuni Dongam di parukilona dipakai Yesus sigogona mangalo si pangagoi hitanang pinarhatomba ni setan dapat mo nang manai nang sayutang tai di garar Yesus haleluya di Tuhan di roh tai saleleng ni leleng nai
sohoti daroma di sudeni nahasiti. Oh Yesus toguman Pangsong tu debata tu nasono ora jakinam hehi pasahat au tu lambuni. Haleluya taendeho nuai diari haheho Tuhan kasih parmonangi hai malu ado ibadah haru warsiya tanomana natalu amateyani sunula onai dibain Tuhatai. Haleluya nam sahati Tuhatai upadana sumurungi. Tatangia koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang, hodo haroro ni salu silalo na denggam, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilihomi tuhami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi huwap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pelianom, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silaleomi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Nasana Ale Tuhan debata amanami para siroham, mauliate marohanami, jala pujion nami ho ala naongji tubuh ko hami padua halihon, sian godang niya sinyeroham, tupakirimon na mangolu, marhite-hite haeon ni Tuhan Yesus, Kristus sian namate. Nung agabe si palua jala si Pangulu anak mi dihami, jala ibana Tuhan nami, ibana uluan nami, si ihuton nami, namaras ni roha dohami noayang marningo hayon nai, nung nga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru, kang mabiar behami mida hamatean, doho sorok na, anong nga monang Tuhan nami, ulubalang nagugoy, iba na dumanugihok kami siyan hamatean, tu haheheo sogo. Ala ni iubahe no pangidohami, saya si maroham, patugu mahaporsyon nami maniok barita na ulii, asa unang ganggu rohanami, ginahubulus sami hamateani. Sa sungguli marohanami doho rohani dongan nami, asarap hehe hami siya parwaon na buruki, asa tarulok kami parangin ay baru. Sa pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli, na mabaritaon hayon ni Tuhani,
asalam tarsunggul akka na pedem roha, jala hehe siya dosa nabi, say papos maroha nami makaporsiyay, nang mardami jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anak mo, say pasabam jala pamalum maroha nami, to pamaroha na iyas doho to di na marsiho di bagasan hami, asa tarhajok-jok ko kami, nang pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Jesus Kristus, sa sungguli mapakirimo na mangolo di hami, asa tarapurohan namin maringo akkadongan namin ng jumolo ni alakmi, jala asa tarapurohan namin manaon si taonon di hasyanganom, say apuli akka namatean, na dangol, na pugos, na somarama na somarina, akka na mabalu, akka na malungun tuban wagidjang, marhite-hite hayon ni Tuhan Jesus, Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banwagidjang, sa pinarbadia magwar mo, sa Roma harajam mo, sa sao malomo ni roham di banotongon songo ni banwagidjang, lehom matuhami sa darin hanguluas siya pari, sa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihaw tu pangudjunam, palua mahami siyan pangago. Raja Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Alapas ka doon, di somma hitamar si jalangan, iba ma na ingan ang pelyani di labong bariba naman.
ibana do